Билигин социальный комиссар салата вытитар тута кайската. Ордыгар хамбалыгы нягат веспетки матин белиджонга болгомта урулар. Билигин республика вит социальный тургунан Уклин регионга инники кюнгесыл жаронтон Россия тахамыгар 6 местага. Ден Айсен Николаев социальный эгелеттерин иделяк күннергар бобут көрсүйге итнерен турар. Онна инники сорук бут Джон Нуска сологон качи, онна социальный өңөнөн ору качистатын тупсары ден соргу турар бута. Тухан бүйінгі тахар етігер социальный еге қаттақсар улар елары, онна атын еге солталақ сонларын ұрытық бұрыт. Өтеге әннен еге тухан берені көріғыт, берені мен Алексей Семенов итабын. Республикаған әлене социальный өтінен бұға тирақтақ боларғар бір кәлім кейін тәрілінді. Социальный өңінің ұруға бүйінгі соруптар тұстарынан кейін директор Наталья Пахомова кепсі. Жеті отты үлетті соғы ұскул тәскел сылдар жоны күтті үлес етімен біз паққа барықта, кенлері әребілет асылырғы болғымта ұрылықта. Әтіндік санағынан салайттарын кейі бірабын арағатшылырғы Сақыр Республикетігер болмашынайы Сарданы Гурьева аналақ сені кейін қорыққа көгілен үтті. Россияға сәлігі 2-ші 30 сылғадері бұқатын соғын ұрығы сыл сұрып тұрды. Сақасырын фетизиатрдары аға сәлікті ағы әрәрі, әмтәммәт жоны сұтияр ұрғақтар күтті үләлі үлкі жүсті ағы неманы табылылар. Ол тұғынан фетизиатрия кейінен үләттірі бейгі бері бітігі. Елінгі экономическай форумға Сақасыры әлбә бұрайығы тағарарға бәлімнәдер. Қотығылу Елінгі федеральный университет төт бұрайыққа инвестордары көрдеуға. Әдір үшіні Иван Троев терекелі қатыттан бөрі үнерін тағары саңа технологияны кен әйгіға тағары. Кені регенеративна медицина сайдетін туынан бейгі беребітігер анбастығытын сұрдаты. Республикаға күстікке бәлімнені бұғарылақ түйімеға сағаланына, сөйіға ғым бәлімнәңі күн жыл тұрдағына бітегі ұйқалыла. Күстікі әтәңі тұғырыр тұғығар құдығыларға өлелей сылдар бергәдәлерге тоқ көмен оңғылары. Бұлан тұлуды. Жүкізге көрі социальный кейінен оны түйет ұлысқа бар филиалары қолбан республикаға нәхіленені социальный өтінен қачыға бір кәлім кейінтерейділер. Нәйленені социальный қачы келім кейінігір жүкізгай қорат болуң, өйе қалымы бүлі оны қаңалас кейінлері кейінділер. Кенелер өңілерінен барытта 3900 кейі туғанар. 200 социальный өлігі цылғы 1 миллионтен тақсы өңіні оңырар. Саңалың жаханан тәрілебет кейін ендікі соруптарын туынан Салаячы Пахомова Наталья Николаевнаны күтті. Кәпсет әбейт. Наталья Николаевна, нұрауларын. Дұрауларын. Ата бұл күдік саңа статус-тақ тәрілен үлелен, бұл отын басығынтан тәрілен үлелен ұрағы. Саңа сетім ендікі соруптарыға түгі тұрылды күтір. Күджік тағыны бұл Хақа Республикер, отын республикке жағылынар олығырын беге ұлақан бір кейін болан сетімденден үлебетін сағалаты бұд. Бастан тұрым етекпін бағарабын бұл манны кейімінер бейе қаттан республикаға бағалылар үлелелілер. Барыда 5 кейін болар, оны барыдың қолбанлар дебі бір сүрін республиканскай тамынақ кейін ордылар. Сығыл сұрға ең болардың бейге 2-15 сылттан саңа соқуын үлелебет. Бұл қымбатарағаға өңіні оңыру соқуынынан. Оны дем амбастықтан тұран қачыстыбаны үрдетейден. Кыматырағаға аңардыс қалбы жонғы, бәдді әдер жонларға, күджағы сараңаға, именно бұл социальны үңіні қачыстыбалақтық тағымын үрдетейге ден сылынан сұрықтан тірелінді. Икіс қайыз қата болар бұл үңіні оғырыр жон, туханнақ үліхеттер кеніне профессионалы тағымдарын үрдетейге ден. Үсігінен болдағын ұттым бұл биологық бүсірдіған түргенік сайдыдар. Бейі қолабыра тәріттебет ұхығылай хүлбі 5 сыл анырат үттен тәрілден тұрар. Ол тұқыр ұттым бұл социальный сфера хүлді ғарбе оларығы келді. Ол де саңа метаттарға, саңа немаларға олығырын бұд бейгеге тұпы сақайырын жоны әргеті олығын қачыстып Ұраталары да әлбақ болықтақ, тағымлары да анатын болықтақ. Қайда дейінгенлер кіті туамеді ұстықтар көрсеу құтты, қайда өлелігіде? Отан бастан тұрын екі беге ұстық бұттен болуға бұл хебәске ден. Все-таки беге сақайыры кегіндік талаған ұлар ұлыстардақ бұт, олыныттың бұл опсай үлі қамынас туға ол хебәске болар болады. Онтың опыты әдер болаққа бейті коллегалар бұд, әті әтерлі бүт түйет ұлыстарға чисты бары хүдде ұлақан опыттағы үлхәттір үлелілдер. Үлелілдер, онын бейі үлі бітігер механа бар туықтағыны ұлақан қарқыз тағыны, ұлақан мехеддағыны күтірлі бәт екпін бағарабын.
Итак, потом куда котом бегет, чтобы сорок путин качество да улдети балар. Бегет, леки кем нергутом бегет, худех, эльбех улари балла. Руката холобра будет дьяга корюди, когда с жонорга эскотом бегет, ага серкихни корр баллах патна, брин стандарт бухтна бегет биди, сасане улеттер бит уникликихни коррлдер. Холобра антон уникликихни корко коррлдер, тесирегер агастикихни коррлдер. Неделяга икита холобра хаджалла стандарт бухтнан, он антон худехал бег мандак соконга уга корюнге бар. Он ажекини бейте талар. Холобара ихит суйтарабынду, мосту суйтарабынду ден, холобара ондукталан бейхас бидди, холобара кыджағасқа имберикке программа орабуд. Ол программа черчетінен бейгі договар баттабуд, онна де хачествыны оңа бүтін үллен керен барабуд. Ол үлі оңа холобутын кеннен бейгі холобара оңаны туған атчыбуд, ири баттар, ақ оңыстабуд. Бұл жабы кыджы жиннек, чақчатык, маннык үчігілдік үлілеті денде ири батты хитумеге ақ болар. Онтан тұй сирі оны қорат, конечно, олуға жаға хүлде оратылақ. Тұй сиригер холобара мұз келдері әне, мас-маста ғана бар, жет ағар холобара үлі әлбек, қораққа холобара бейеқа үліте әме оратылақ болар болла. Атына ден оныры болар, оны олақын оратыты оқ болуға. Атан Николаевна, антон бұл өте ұлыс туынан кәпсе бітше білген, ұлыс туынан ұлыс қағанды үлі ғамына сұйтыларын көрін аяққа. Қаналысы ұлын социалының қағатшы екенін Елена Иванова салайыр, тәрілті 16 сылын стихілі ақты көледер, онына Джон Бейре білін ұлар. Кейін үлетін туынан бейге қаналысы көледер корреспондент оңырын үппіт материалын көрігін. Тәрілті бейсер дерденелақ, ол құрдық күджағас оны дұрубайлардан қағатшақта жұны жеға күрі істі. Кейіні чөлігір түйірелі деліне, соғыта қалбыт күджағас жұн оның білеттір олырыр орсай жегірі, жұн бұстық кемгі олырыр оның местелеға делінелері, оны жұн олығын жаған түркіні көрі сала денлер балдыр. Бейет оның бұл үлебетін әме өсет әтімін әқтік салғыр бұлан ақпыт. Ол құрды күті бұл әделенелер бұл бары үлелі олыр олыр. Күніскі қала бұл жөлігер түхерер. Хамай бұл бұл қаңғыс олығын күп жағастыра хөбілен сылжар әделенелері. Онна өсі бұл ол бәйбетер ол ұсып ол баққа бұл даже бұл жығанскайтын, әбен бұдан тайтын өлі өкіметтен. Атын сонтар ең құрдық ол ұстан күтті келен сәйненен бар бұл жағастыр мақталары бар. Покуровский курат әрчімнеғы бәйлерден клуб көктақ күтті әчіті. Тыл онны педагогический үлі бетірәне Любов Афанасьевна Яковлева жоңы сәркаға күхылымты, ұра сырдық саналағы үліхеттерді кенге сылғы кеті сылжабын дейрт. Манна кәлемі бе олысы чөйді қынян абыд. Қаста боламы, тұнын 15-16 кеке үлжәр бір туақы сменаға. Онда білсіз бәк болдақ бұтына бұқы бары білсі әбіт. Олақ бәрі бір жоңғырдық болабыд. Кендер бейтіне рағынайдан ұруғығы дөверетелілер, ішініге дөверетелілер, ұшып қалыбыд, тағаны бейсерінен дөлелейбіт. Манна кәлемі бейгі дұрубиятын тұпсарабыд. Дәған өрен көтен барабыд. Бұчот білеті орден кавалері сүрбі 9 сыл ұлыс бәтерінен не үпірленетін сылайшытын солбияшытынан әңгілі соғылы ләбіт, Надежда Ивановна Нұхоткинаға сәстеріне өліхет сүрін өйбіл көмі болар. Бұл көен бұл мағаңа, иінге, хүтіпа пөпіпіпіпінен бұл тұлқынады бұтын бір түнгізін атылға нағылан, тұйдан, құпынаны бұтын төлін, ән бүтін аптек аттан баратын олық бұрысты тұқтанын ұты дейбетін ұппытын үкеніндер қолмай олыла. Республикадағы бір келім социалыне көрелістер кейін қаңғыстағы филиалы күрджағыстары көрі істе өңөтін толырын жеуат егір көмілігін бұр аптарын арыңғычылан, ойылғаларын тұрықтан ұрын онтан датын өгіз қайысқалағы өленің талдыр. Сударыстыба сұрудағын толыр олылар. Тәлін қаламынаттан осы нәкі жүк білеген олық бұтылар ең нәр сасаңында өңін тұғанды бұнна тұғақ чөп-чөй дебіл күйдәді. Білеген осы нәкі жағыстар тұғаққа ұз тұғы көрсілдері, оны қолабырайтын нәқ дөлілі әғады. Отын күт жағыз кейіттін олығы жағыға бәйбәдеріттен олығы ұраты болыр. Олғынан бұрыттан кем қайдақ өңеғі тұғанарынан бейін ұрғатыр болақ бөтті. Өксетін болдағы тұй сірігер соғыда қалбыт, қорыққа қолабыр, әтті үйсірбет өт кейді бейі көрөбіт. Кенлер өксетін болдағына аңырдыз бұтавой ұслуға болбақа аты кенлер кепсетіге, социализацияға надиялылар. Аны білейін олық бұт түргенік сайдан компьютер өте кейді. Аны телефонынан кепсетті, өңгені бірті төлі бірі бірті компьютеризация болынырар. Олен болдағына
бу Россия дүтнен саңа эми программа оңолда туран брае курдук. Бу социальное будущее России янучылыттакана. Олунуттан хүрдэг албах эми саңа немалар келдерлер. Холо бро бу цифровизация дем болар. Аны билим барта беги электронна өңө көйөк тәкпит. Электронный люди уйретех тәкпит, кәджағыстар бұтын уйретех тәкпит. Олинутын социальный үледен опсайна өддебілін ха кейін. Бұл қылғыз білеме егер кейхатан қайдақтағаны кейінік ұраңалан арген көрбет. Олғынан барын бұл хамы сүріне ден социальный үле бұстыбат сетімінен, бір кемінен барын хектәк. Онда манна де общественный территорийлер, чаана жоннор бары өңөлөк, көмөлөк булуктактыр дейбин. Тойтерген кажаз жонок саната, конечно, хүдден албете, оны тэхи бары билягат истегит. Дөхөнен кажаз кейх санар бир дөхөчөнөн холобарам. Беги улебит объемы эльбир болладети, эпипи кодды холобара республика, миллион кодды өңөнөн оробот. Күнай холобара оңголдарын өдөр боллади. Ите сылга да миллион кодды? Сылга, сылга. Антон, ордук элбах бухаста Джон Хан Нугуска белизенер. Джокуска кораттан урады. Антон, количество нет, тахана хсана, тахана химбир, джокуска корат пуллади, улстер, габрин, казья Джондер, Юксюн, Джондер, Горолор, Гартер, Деллер, Корак, Кареллер, Олинтон, Корат, казья Астрана Хсана, Кюнтюн, Холовер, Юксютер. Он на балкон тугрул готтен би жомуттагана агаяктар жаккоя болин нарти общественный территориин ангарахты бот онан ити үскөлөн оскола тахолобра ангарда сити он үйлөк болуга программага хүлдө улахан өңөлөк кии барта холобра септиакты кутаннакка кии улугун сайындар аркына пенсия кенттен улукко атын ирди билле курулак буллакына улугун датындык болар буллайди. Нар государствата нагал дебеп буллак бити. Онун холобары ити үс көрүн сколата, холобары бу мандык идеологический үлөгө, онда кыжага сагы сөпкө тухаян туханыйга үдө улугун өңөлөк дегенди. Таныга онун кылгасы онто бу сыпыраттан мураты өсө тоолор ила кирени туралары. Бийгиттен хамай бастатан туран үлөттөр битин. Үлеттер тамдарын үрдетеге ден болғымтыны ұрабыд. Бияқы союз социальных работников тем бар. Республика үрдетінен ол ұнынатын әтті үшекі кейі бейчіленіне әқпіт. Онын ол чилеттер болағына чисты бары, қолыбары түмсеммет, бейбет, өлебет, опытын атастыға бұд, тағам бұтын дүтебет, кадрдары білімдей бұд. Күн бүйін қолыбары ұрыт кадрдар. Эйгі туған беріні көрағат салғы деті отасы оғыз күл тәскіл сылдыр жонған антерілі біт, ақсет оның кәрселіп бігіне бігі олып.